Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi 21 Septanm, bonn apremidi, konmans avek bann gran tit. Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne in demann tou manm pour azir e reste responsab pour promouvwar linite, e dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i met lanfaz lo tenm Lazournen Mondyal pour sa lannen ki aret rasizm, konstri lape. Gouvernman pe rekomann en bidze siplemanter en pti pe plis ki 279 milyon roupi pour sa lannen. Bann detay, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne in demann tou manm pour azir e reste angaze pour promouvwar linite ek larmoni dan sosyete. I ti dir sa dan en deklarasyon pour mark Lazournen Mondyal Lape ozordi. Dan son mesaz, Msye Mancienne in koz lo konfli ki pe aktyelman arive en pe partou dan lemonn, ki dir pe met retar dan devlopman bann sosyete. In osi reflesir lo tenm swazir pour sa lannen, aret rasizm, konstri lape. Sesel pa'n ganny eparnye rasis dan nou sosyete. E si nou napa konfli, nou bezwen kanmenm reafirm nou langazman kont tou form diskriminasyon rasyal. Konman Lasanble Nasyonal, nou bezwen koze e azir pour nou nasyon. Nou ganny demande pour zwe en rol pour demontre bann valer respe e tolerans e pour reste touzour angaze ver en sosyete kot i annan linite e larmoni. Mon asire ki tou manm Lasanble pou zwenn mwan dan sa lapel e ki nou zwenn nou lavwa ansanm avek lezot atraver lemonn pour aret diskriminasyon rasyal e promouvwar lape. Ti osi annan mesaz lape sorti kot le de dirizan dan Lasanble Nasyonal. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i met lanfaz lo tenm Lazournen Mondyal pour sa lannen ki aret rasizm, konstri lape. Dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, li, in demann avek bann dirizan lemonn ki pe zwenn New York pour esey trouv en solisyon pour lager ki pe arive an Ikrenn. Atraver sa Lazournen Enternasyonal Lape ozordi, ki bann responsab enternasyonal ki pe zwenn New York sa semenn, i met presyon lo sa de pei pour zot kapab trouv en solisyon ki dan lape e non pa enn ki pou fer ki sa konfli ki deza in ravaz lemonn antye par son bann konsekans, i kapab kontinyen. Okontrer, nou ti ava kontan vwar ozordi en langazman isi Sesel, antre nou, isi dan sa Lasanble, antre nou, me atraver bann lenstans enternasyonal, New York, dan lemonn e pli partikilyerman ant sa de pei ki pe fer lager Lerop. Parfwa, en kantite bann konfli ki souleve i akoz zisteman lafason ki nou tret sa size rasizm, e ki sa i parfwa vin en latak ver mentenir lape, stabilite dan en pei. Konman Seselwa, nou bezwen fer tou sa ki neseser pour nou asire ki sa zanmen i arive dan nou pei, e ki nou toultan mentenir en o nivo koezyon sosyal, en tre gran lenportans a linite nasyonal, e en tre gran lenportans a respe, latolerans e konpasyon ki'n defini karakter nou kominote e ki nou'n aprann avek nou bann granparan ziska la ozordi. Mon zwenn lapel ki communalism napa okenn plas dan nou sosyete e ki konman en pei nou en sel nasyon ki tou dimoun i bezwen pare pour partisip aktivman dan devlopman e dan progresyon nou pei. Touzour annan pour fer avek Lasanble Nasyonal, gouvernman pe rekomann en bidze siplemanter en pti pe plis ki 279 milyon roupi pour sa lannen. Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, in donn detay sa bidze siplemanter dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti fer en revi lo performans bidzeter pour sa premye 6 mwan sa lannen e osi revizyon bidzeter pour sa lannen. Departman Ladefans pour en sonm 5 milyon roupi pour kouver defisit dan depans elektrisite e karbiran. Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi pour en sonm 9.3 milyon roupi pour akizisyon e-ID platform e e-management system pour e-passport. Departman Lapolis, en sonm 10.5 milyon roupi pour resours adisyonnel pour sekirite pei. En sonm 73.1 milyon pe ganny rekomande pour Departman Lagrikiltir pour kouver depans bann sibvansyon pour bann fermye. Mr Speaker, nou rekonnet ki striktir sa skim ki mannyer i ete ozordi pa soutenab pour Bidze. Alors, Departman Lagrikiltir pe travay avek bann partner pour met en nouvo striktir an plas. Komisyon Anti-Koripsyon pour en sonm 63 milyon roupi. Sa i ava ed sa komisyon avek bann resours adisyonnel ki i bezwen an sa ki konsern bann ka lenvestigasyon. 4.2 milyon roupi anba Lazans Transpor lo Later pour ed sa lazans annan plis resours pour mentenir bann lenfrastriktir parey crash barriers. Lazans Swen Lasante pe prevwar en Bidze adisyonnel 109.6 milyon roupi. Mr Speaker, sa lazans pe bezwen 123.6 milyon konman resours adisyonnel anba byen e servis, e balans sa sonm anviron 14 milyon pe ganny via anba saler. En porsyon sa Bidze siplemanter pour aste en nouvo MRI ki nou pe prozekte pour kout anviron 50 milyon roupi. Mr Speaker, bann lezot gran depans pour Lazans Swen Lasante i konm swivan: 25 milyon roupi pour tretman dyaliz, 8.5 milyon roupi anba servis sekirite, 12.7 milyon roupi pour fer bann reparasyon adisyonnel, 3.8 milyon pour aste bann lekipman prevansyon kont dife apre en rapor ki'n idantifye bann defayans, 8 milyon roupi pour elektrisite apre ogmantasyon dan tarif elektrisite, en prozeksyon 3.99 milyon pour eleksyon mer lavil. Parey mon'n mansyonnen lo konmansman, nou pou bezwen resours adisyonnel pour bann mezir tanporer ki Gouvernman in konmans enplimante. Nou ekspekte en total 48.7 milyon roupi ganny depanse pour sa lannen. Par kont, akoz bann savings dan bann lezot vot anba bann progranm Gouvernman, nou pe demann selman 13.98 milyon roupi Bidze adisyonnel. En sonm 123.75 milyon roupi pe ganny rekomande anba sibvansyonn bann lantrepriz piblik. Parey bann Manm i okouran, Gouvernman ti siny en lagreman an 2021 avek Etihad pour en lavaler 13 milyon dolar pour pey bann det Air Seychelles dan mwayen term. E baze lo bann negosyasyon avek administrater e krediter, Gouvernman in pran en loan avek Trade Development Bank pour repey sa liability avek Etihad, e sa i ava ede pour retir sekirite lo bann Twin Otters. Dan sa total, i annan 11.1 milyon roupi pour SPTC pour ed li kouver son bann depans loperasyon pour sa lannen, baze lo pri karbiran an 2022. Savedir Gouvernman i ankor pe sibvansyonn SPTC. Apartir le 17 Oktob mwan prosen, bann stevedore ki pe rantre lo por pou bezwen annan zot prop port pass pour kapab ganny akse dan por pour zot louvraz. Sa i form parti bann nouvo regilasyon ki Lotorite Por Sesel pe konmans enplimante anba International Ship and Port Facility Security Code, ISPS. Sa port pass pou kout 150 roupi par an. Sa regilasyon i osi aplik pour piblik an zeneral ki vin fer okenn tranzaksyon lo por, kot zot pou bezwen vin avek zot kart idantite ki zot pou kit avek sekirite, kot la zot pou ganny donnen en port pass viziter. Sa regilasyon pou pran lefe le 3 Oktob mwan prosen. Tou bann port pass ki nou pe issue, i pou annan en serten kouler ki pou asosye. E sa bann kouler, se bann kouler enternasyonal. Savedir bann dimoun ki pe travay permanan avek Seychelles Ports Authority an konparezon, zot pou annan zot kouler port pass, e bann dimoun ki pe vin clear cargo, zot pou annan zot kouler port pass ki asosye avek sa landrwa ki zot pe ganny akse. Sa kouler i pou ed nou osi lo kote sekirite, pour nou vwar pour dir, be si sa dimoun i avek en serten kouler pass, i pa dan sa landrwa, i pa dan sa landrwa apropriye kot i sipoze, e lasekirite i kapab kekfwa deal avek sa dimoun. E mon ti a kontan fer sorti osi, se ki anmenmtan ki nou pe koz lo sa bann mezir, nou ti a kontan anfasiz lo la kot bann tou dimoun ki pe antre dan por, konmansman Lendi le 3 Oktob, zot osi zot pou bezwen annan zot vest a tou pri. Se ki isi andan dan por, nou annan bokou bann aktivite avek bann transpor ki vreman en pti pe hectic. So, lo sa kote, i pou ed zot osi lo kote safety, pour kapab idantifye zot, pour anpes okenn aksidan arive. Mersi pour ou ki'n swiv.